akadongan saha porsiaon. Sai dame ni Tuhan ma natotong mian di bagasan rohata ganu. On mabarita nauli ni Tuhata Yesus Kristus manghihuton na badia Lukas. Salpu 6 bulan disuruh debatama par disuruh Gabriel tu Nazaret ima sada huta di luat Galilea. Manopot sada anak boru oroanis sada bawa na marguar Joseph nasian poparan ni si Daud, si Maria do goarna. Laho mamasuhi jawi nin nama tabi diho naniasian didongani Tuhani maho. Alai tarsonggok mana sida ubigi tahatai nina rohana do parsatabia dia do i ulani. Jala di do suru-suruani matuna sida unang homa biar ale Maria ai dapotan asini roha doho di debata. Gabi-gabian maho tubuhan anak maho Jesus mabahenom muguarna. Balgama ibana muse guarod do ibana anak ni natimbul i. Lehono ni Tuhan debatado tu ibana habangsa ni si Daud amanay. Rajaan na do poparan ni si Jacob saliling-liling na. Jaladang marhaujungan harajaon nai. Didok si Maria mamadok suruh-suruani. Songo dia mapangalahon ni i ay soadong hutad da bawa. Jadi dia lusi suruh-suruani mana sida. Songgopan itu di porbadia maho jala linggo mani hagugu ni na tumimbul i doho. Alani i na badia dohonon na tubu i anak ni dibata. Ia si Elizabeth si solhokmi na saituai. Naong ginoar na hol marhangoluan anak do paunom bulat tom manuai. Aidang adong naso terpatupa di bata. Gabi didok si Maria ma napo soni Tuhani doau sai sauk matuau songon nani dok mi. Dungi ditadikon suruh-suruani ma nasida. Songoni ma barita nauli ni Tuhan. Sai sahuk matuau songon nanidokmi. Damang dainang saluhut na hita akka na manangihon barita nauli sa darion. Di bagasan huriat ta adong do opat dogma manang ajaran taringot tu inatta Maria. Ima Maria ina ni debata. Maria naso habubuan. Maria na yasya dosa dohok Maria tarhisa tu surga. Sada sian naopati tariahod dosa darion. Maria naliasya dosa lapatanna. Maria dang marlaok dosa. Maria ditopa tu di porbadia gabe jolma nai baru. Tu di porbadia ima mual ni habadiaon. Di pasaha Maria do dirina hibul tuto di ha porsiaon nai mabayni bana gabe naso marlidang. Jaladang turun tu ibana dosa teat-teanan. Sian bortian ni inana Santa Anna nunga dipilih debata ibana gabe nama nubuhon si palua. Marhite Maria tarida maharadion ni rohana majakon dohok mangulahon lomo ni rohani debata di nama nubuhon si palua jala dipatalu do ulok manang simbolis na mangela-ela buru-buru na perculu Hawa asa merdosa. Si Hawa manubuhon dosa alai si Maria manubuhon hanguluan ima Yesus Kristus. Marhite haheon ni Yesus Kristus talo maharajaw ni simbolis songon naniro ni Apostel Paulus tuhuria Korin. Ay marhite siyan sada jolma songgo hamatean songonido marhite siyan sada jolma haheheon ni akanong mate ay songon di bagasa siadang saluhut mate songonido di bagasan Kristus sude di pangulo. Akadamang dahinang saluhut tita na manangihon barita nauli ni Tuhan. Di barita nauli di pabotohod do tuhita songod dia si Maria di jauh doho dipilih Tuhan. Di jakko ni bana do pa jauh ni Tuhani
jala marhite i songgok maharajaon ni Tuhan di bagasan portibion ima harajaon nalaho manubu saluhu colm. Si Maria ima sahalak buru-buru parroha na serep. Dan pola mari berngulu na siyan hasomalon ni akka buru-buru tiki i. Alay haroro ni suru-suruan Gabriel na sinuru ni debata laho pajupang doho si Maria mabay gabi muba saluhu na. Ikon gabi-gabi do si Maria siya tudi purbadia. Nang peso habubuhat do peibana. Jala tubuan anak ni debata. Ima Jesus si balua. Tarsonggot si Maria. Dirimang-rimangi hatai laos nina. Sungguh dia mapangalahon ni i. Ay suadong hutad da bawa. Alay ulaw doho sakat ni dibatasa diri doi. Jala marhite hapor siaon di panogunogun itu di porbadia. Gabi barani si Maria pasahat to dirina. Na poso ni Tuhan itu au. Saya sahuk ma tuau songon na hidop mi nina. Asa sahuk sakat ni dibata laho patupahon ulaun haluau ni. Iko persido do jolma na tinopanay. Pajuluhon lo mo ni dibata. Ima sada uno ni hapor siyaon na bagas. Dang sada ulaun na mura akka si songonon. Nang pinilit ni dibata do si Maria. Alay dang lipi ba na siyan hapor suhod do si taonon. Marhiti hapor siyaon. Sahi di halo jaho ni banado. Asa sao sakat ni dibata. Dangadong naso tarpatupa dibata. Molo taau hodoon di bagasa dirita ganuk marsada-sada. Marparbue ma pakirimot tay. Jalatong ma marparbue hapor siyaon na tugui. Dangadong be parrohaon nagale jala namar dua roha. Di bahini, di bagasan pakirimon. Jalalas ni roha, nalaho manomuno haroro ni si paluay, totong mata jakon hata ni dibata di bagasa rohat tabi jala taingok maaha alus di si Maria, natong masay uli jala na marhapor siyaon. Na poso ni Tuhan ni duaw, say sao matuaw songon na didokmi. Ado na boy gurgunot siyan arirea sadarion, siyan pajahon ng pinatolhas tuhita. Inatta Maria ima sahala ina na serek marroha. Haserepon ni rohana dari dadoi sian haredion na majalo sakat ni dibata nangpe dang diboto ibana aha maksudna. Sadahata boy sitiruon sian haserepon ni ima na poso ni Tuhan ni doaw say sauk matuaw songon na nidokmi. Lapatan na porsia si tutudo si Maria tu debata di paudu dirina maradopon ibana jalaholan marhaporusan tu debatado ngununa. Inatta Maria gabesada tiruan tuaka ina. Tarlumubi dinalaho marmudu-mudu yanakon. Dang hea ditinggal ho si Maria Jesus. Mulai sian hamet metonna sahat tu namate. Bohahita akadamang doho daina. Tarlumubi ina maradopon dak danak naselaw. Inatta Maria pegabe sahala siti ruo do dihita sudi. Tarlumubi madingolu ni hapor siyaw. Marhaposan tutuhani mahita. Say ramotan na dohita. Jalatatiru masongon na binahen ni Inatta Maria. Pesta sadarion tong do gabe sada poda tuhita. Asalam tahormati akka buru-buru manang akka ina ay nasida do na manubuhon hita tuhas yang anon jala marhite nasida do buhay hita mangono. Na perlu si ingotota ima Inatta Maria ima ina ni huriatta doho ina ni sudi manisia. Iba nama parhitiat tu hita nalaho pajonoko diri tutuhani. Tapajonok madirita tu Inatta Maria asa doho ibana martangia doho mangiduhon tutuhani aha na perlu dingolutta si ganubari. Sayang gia ma Tuhan mamasu-masu.